ЗӀамсаг, да волаш, тайпа долаш, ваха-вахе, первый ший хӀама аьлча, дӀатӀехьаваьнна дӀаводаш. Мишта хул, цу кхыча хӀама дац. Укхаза ба, укхаза арабаьнна, вокх регионе по всей России дешаш бахаш ба. Укхаза динаш ламаз фу ховш нах бац, цӀагӀа ламаз ца деш. Цецаш арабаьлча, цхьанне-шинне йовса дӀатӀехьаваьнна дӀаболх. Харц хӀамаш деш. Вай иштта хьа ца леладой, Даьла къинар. Тахан аз дера фуд, аз цига аьннад из. Ӏуйранна сарахьа аз деш да дуӀа. ГӀалгӀай къам мел ба нах шоайла барт хилийта, ала аз. Кхы хӀама дац аз яхар. Даьла къинар дац. Барт хила мара, кхы хӀама дац. Вай барт хуле, наькъаш дика хургда, яа хӀама хургья, паргӀата хургда, ловзар хургда, вахар хургда. Маьждиге дӀавахача, рузба долча хана хьехар ладийгӀача, дукха хӀама да хьадувцаш. Арадаьлча цхьа хӀама дац ма дац. Начиная от машины на большой скорости, дийшача вагӀаш, нах боабеш, заканчивая поста тӀа соцавича мотт бетташ, жӀали мотт бувцаш. Цхьа хӀама дац ма дац. Сона хоза хийтар сона сайна а, наха а. Дала маьл болба царна, Дала къоабал долда царна, Ӏовдий мурда нах баргаш гулбенна хьабаьхка. Тезет баьхка. Бадал-Хьажий хьабаьхка, тезет баьхка. Лакъаж Манде хьабаьхка, тезет, сона хоза хет из. Нохчий баьхка, баргаш, сийлий баьхка, баргаш баьхка. ХӀанз дӀаиллича, сиха цамар дийнахьа Москве деша багӀа баьгӀаш. Вай наха «Авто» яха клуб я, хеза хургда шоана. Цу по центральному Садовому кольцу машинаш хьажа, кхы нах ба уж. Флагаш яха. Травматически цепчаш тиз, дов даьккха. Цкъа саг лаьца дӀачувелар. АрабаьгӀа. Дагардоах, фамилеш тахан аз, Дала аьннадале, телевизоре тахан хьахьокхаргья. Дай ба цар, тайпа да цар. Хьанна хов цар цига фу леладу, хьанна тӀехьабаьнна лелаш. Дийша багӀаш ба, йовсарал леладеш ба. Тахан хала хӀама да хьатӀадийнар. Сога шугара дезар да цаӀ. Хьагул ма деннадий, амма вай ша дийр. ХӀанз аз кхы сога, шуга аьннар аз сайна ховш беса да аьннад шоана. Цхьана бусалба хӀама, Къуръан чу аз харцахьа хӀама аьннадале, хьахьекхаргда аз со, кхы сел эхаш саг вац шоана цу гӀулакха. Обучаемый саг ва. Харц дале, бакъ дале, хӀанз шоашта хетар, оаш хьаьрча хетар. Фуд, малад, аз фу де деза паччахьна, Ӏадала фу де деза, оаш фу де деза. Хьаала сога. Вайна юкъе мел болаш бола къовсам, дий хьона, шоана дика хов, доккха дешаш, Ӏилма доккха дешаш да. Дала парз даьча хӀаманга къовсамаш дац вайна юкъе. ХӀама Ӏаттоха аьнна дац, е хьадаккха аьнна дац. Фурулаш долча хӀамашка, къовралашка кӀезига къовсамаш да. Из мазхӀабашка да, кхыдолча хӀаманга да. Цхьабакъда, хьо финнахь да, кераста саг ва, хьо мубтадиӀ ва, хьона тӀехьа ваза мегаргвац яхаш, дӀа-хьа довнаш да цар. Уж довнаш леладеш, дий хьона, шоашта юкъе юкъ яхац. МоллагӀа саг дӀахьалха ваьнначоа дӀатӀаэтта ламаз де, дӀаболх арахьа. Из моттиг, дий хьона, хьалха, 500 шу хьалха, 700 шу хьалха леламе уж моттигаш, къовсамаш долаш. Укх мазхӀаба вола ер тӀехьа оттацалуш, вокх мазхӀаба вола тӀехьа оттацалуш, хӀаьта дийца а дийца, цхьан хӀаман, дий хьона, барт баьхка, цхьан, дий хьона, шоай хьаькъал цхьан кара чу Ӏочудетта, нийсбенна дӀабахаб нах, наха дита а дита, дицденна дӀадаьнна хӀама тахан вай хьаийца, мовлат деше, сухьбат де вай, кхыдола, дий хьона, белхаш дой, из а де цу фурулашка мара доацача хӀамашка. Кхы укх дунен тӀа кхы из мара тема йоацаш цига из хьаийца, Ӏовдаш нах вайна юкъе из леладар бахьан долаш, цу гӀулакха вайна юкъе, дий хьона, халахетараш доал. Вай эзарне къамаьл дой, из аз дергдар, укхо дергдар, вай дергдола къамаьл. Ше цӀена веза, ший юргӀа хьадувцаш, шийна мара кхы бала боацаш, иштта мара кхы вай гӀалгӀай къамаьл да а дац. Цхьа бехке гӀалгӀа вац. Дов хатта воагӀе шаккха бакъ ва. Нах боабаь бале шаккха бакъ ва. Массадар дийна шаккха ва, Ӏа цунна дийна ла а дийна, жоп денна дале а, ийца вехка аьнна дийна, цхьа хӀама ала дезаш ва. ФуннагӀа дале а, дӀадаьнна хӀамаш керда доацаш, наьха цӀераш йоахаш, нах ийрча боахаш, вай къамаьл дувце, къе-къе буча дац, вайна юкъе боккха бац. Цхьабакъда, Дала со муфти ва яхаш вий. Сайга доагӀаш даькъах, цхьан сага дийна, аз наӀар дӀакъовларгьяц. Цхьан сага дийна, цунца царна диалог ца еш Ӏергвац из хьачувена Ӏохой. Ер бакъ ма дий, ер харц ма дий, ер хӀама ду Ӏа, ер ваха хьалдий ма дийцад, ер ваха Ӏо ма дийцад Ӏа. Хьо да дийна Ӏаьдало иштта аьлча, иштта ма аьннадий, бакъ дале харц вагӀаш ма я, моллагӀа къамаьл цо хьадой. Цунца дӀабаштал хьожаргва со, диалоге хьожаргва со. Диалогаца моллагӀа хӀама дийна дӀа ма доаккхий Ӏохайше, пхьа ма боаккхий, дов ма доаккхий, шо ма доаккхий. Из хьалхара Ӏалам нах хьажий мурдаш бар уж, къайлагӀа мурдаш бар уж, накъшбанди мурдаш бар уж, шун тайпара бекъабенна бар уж. Мел цу тайпара уж накъшбанди, къадири ца Ӏеш, укхаза зикар де, ца Ӏеш, Ӏохайша багӀаш, уж хиннабале, цига денз цхьа шоайла цӀий Ӏодахийташ дола моастагӀал, саг вувш дола моастагӀал юкъе денна дац цхьан цӀаккха. Ди къийса, е тӀарикъат къийса, е ламаз къийса, е зикар къийса леташ саг хезагӀац сона, хӀанзал цхьа. Цхьа геттара хӀама ийрча да доладелча, цу боккхагӀа болаш болча Ӏаламнаха дӀатоӀадора. Бакъда тахан цхьадолча хӀамангахьа, дуккхача хӀамангахьа Ӏаламнах бехке ба а ба, Ӏа яхача. Бехке ба а ба. Со а хургва, сай даькъах. Ирий бисажа. ХӀана аьлча уж хила безача тайпара шоай уровне баларе действительно хила йиш яцар тахан долаш дола хӀама. Е хургдац.